Nikeza mtwini umuntu uYesu nikeza umuntu ongusamandla umuntu ongaxakwayo umuntu onganqatshelwayo igama lakhe lithintathinta nike umuntu uYesu nike Tandazo mathule egameni kaYesu. Tandazo mathule egameni kaYesu. Tandazo mathule egameni kaYesu. In the name of Jesus, we give our offering, our tithe. Nobody is oh, Yesu Kristu. In Jesus' name. Good, amen. Amen. Okay, masusu benenda. Hallelujah. Masukameza egameni kaYesu. Kameza ngokukhona kamusala phansi egameni kaYesu. Hallelujah. I don't tell you, my kiss me. Hallelujah. Amen. Amen. I shall advance in Jesus' name. Hallelujah. Amen. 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 Timothy, angalebe kubonke abantu. Hallelujah. Bakathini? Bangasindiswa. Hallelujah. Amen. Uthi bonke abantu bakathini? Bangasindiswa. Hallelujah. Amen. Ngoba ukhona umuntu oyi-one ongubani? Hallelujah. Amen. So iBhayibheli masiqale isindo letheni ethemba layo likubantu. Amen. Amen. So akufunekanga ithemba libe kubantu, kufuneka libe kumuntu. Hallelujah. Amen. Abanye ngamaXhosa anento zenzayo. Athi xa ibhide umhlaba abhide inkomo bayengakhala, athi babuyiwe emntwini. Hallelujah. Amen. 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 Kuzonke umhlaba uthi xa etyhileli bavuma waye emntwini. Qha unasuka angayi emntwini ayephi esengomeni. Amen. Amen. Ndizithi sangoma hayi. Funeka niqale ngela ixhego nize ngela. Najonga yu. yi-300,000 lefuneka bayikhuphele bayiye kwaloo nto leyo. Hallelujah. Amen. Because batheni baye emntwini otheni wrong. Hallelujah. Amen. Kanti nxa kuthiwa yiye emntwini kuzokuthiwa yiya kuYesu. Hallelujah. Amen. Nto kunayo abakwazi abantu abangafundiswanga, abantu abangakholwayo, abantu abangamthandi uYesu bathi yiya kuYesu bavele bathi yaphi emntwini ngoba igama kaYesu liyatshisa. Hallelujah. Amen. Ukwindawo abakhona ungavumelekanga uba mawubize igama likaYesu. Hallelujah. Amen. Ukwindawo ezingavumelekanga uthandaze. Hallelujah. Amen. Ngexesha abanye abantu balendawo bonke beyazi umthandazo uyafuneka but bangalifuni because igama likaYesu linamandla liyathisa. Hallelujah. Amen. So elagama lalaa mntu lifana njengalaa mntu, umoya walaa mntu ufana njengamandla akhe. Ubani? uYesu. Hallelujah. Amen. So uma ngabe uhamba naye laa mntu funeka uyazi uba uhamba nosomandla. Hallelujah. Amen. Uma ngabe uhamba naye funeka uyazi uba uhamba nomuntu otheni ongakhulakaliyo ongaxakwayo. iBhayibheli baxaka uba uzophila kanjani umuntu ogulayo wathi uYesu yena oku kukhangela kunzima kubantu but kuThixo kunako ukwenzeka. Amen. Hallelujah. Amen. And then uThixo ngokuyena emhlabeni uthembe bani? uYesu. Hallelujah. Amen. uYesu mna andikwazi ukwenza nto ndingagqibanga nobawo phi osezulwini because mna nobawo siba yi-one. Amen. Hallelujah. Amen. uThixo uYesu notheni ngumntu oyi-one. So xa uthembele ngalaa mntu onguYesu ufanele uthembele ngabani? uThixo. Amen. Amen. Athi ngona uYesu xa emka emhlabeni ephila ngenyama athi ndizohamba mna ukuhamba kwam kwehla bani? Umoya oyingcwele. Ndingenyukanga mna ndinguYesu akazukwehla yena but kwenyuka kwam okwehla yena uyongqina ngam. Hallelujah. Amen. So once uthembe umoya oyingcwele uthembe uYesu. Once uthembe uYesu uthembe uThixo. Noma ungathembi uThixo uthembe uYesu. Noma ungathembi uYesu uthembe bani? Umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Awukho umehluko. Hallelujah. Amen. So namhlanje ndifuna noba uyahamba njengoba kuthiwa mkhulu ongaphakathi kunathi nasazweni, uyazi uba kunomntu ophila naye olapha kuwe ngubani? onguYesu. Ohamba naye, olala naye, oncokola naye, ohamba ebusuku yena kalala kadini noba sewudiniwe wena. Hallelujah. Amen. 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 So njengoba idimoni livele ingene emntwini
lilinganisa uYesu ngoba uYesu athini uyangena emntwini. Njengoba uzobekho umuntu oda uyalandelwa, ulandelisiwe mhlawumbe esuke emakhaya azekhaya ukuthi awutheni ulandelisiwe. NoYesu yathini uyakwazi umlandela umuntu. Haleluya. Ahambe naye angamshiyi. Ahambe naye angamlibali. Ahambe naye angamyekeleli. Haleluya. Amadimoni beselandeliswa. Abantu bokuthanda nje besebeflya. Ezimoli nje uxa ungena emoli kuvele kuvule iqanga lingakanga livule umuntu lisivulekele. Zonke ezazinto zikhotshwe phi kuThixo. Amen. Babonile ba okay uYesu uyakwazi ukwenza abantu. Haleluya. Yabona mose iBhayibheli kwakufaka abantu abayi3 ezikweni lomlilo. Xa kujongwe abantu bayi4 bantu bazithi kuYesu lo. Amen. uYesu wayengabizwanga pha. Haleluya. uYesu wayengamfakanga pha. Haleluya. But kuba abantu bekhona kuyiwa vele qoma makabe nabo kule ndawo bakuyo. That is why athi ngoku if ever nibabini bathathu mna ngowena. Amen. Kungenxa uyathini uyakwazi uhamba nabantu uThixo. Haleluya. Enqobo umzimba kaYesu. Haleluya. So xa uhamba namhlanje hamba uyazi bandihamba nabani nomuntu onguYesu. Haleluya. Into engibandithi hamba nomuntu onguYesu. Funeka uyeke into yoba ucinga uba uphelele uba abe ngumoya qha. Haleluya. Xa ngumoya uzocinga ngomoya ofana nomunye umoya. Haleluya. Kanti ngumoya ongumntu. Haleluya. Xa engumntu ichaza ungathetha naye. Haleluya. Uthi mandihambe nawe Yesu kule ndlela. Haleluya. Uzokuva kanti umoya wena ubungeva. Haleluya. So uma uthemba umoya ngcwele ungathetha ezibothethe nabani nomntu. Haleluya. If ever uthemba ukuthi nomntu uthethe ezibothethe nabani noThixo. Haleluya. Ngoba uThixo uzokwazi umthemba yena. Haleluya. If ever uthemba uThixo umthemba uYesu umthemba umoya ngcwele amandla akhe. Haleluya. Uthi okay Thixo ukuze ndiyazi uba ukhona le ndlela ngcono ndive amandla akho. Haleluya. If uyoyika uthi ngcono ndive ubukhona bakho kule ndawo. Haleluya. Ngolo hlobo uThixo uzokuveza. Haleluya. Ngolo hlobo uThixo uzibonakalisa ukutheni ukhona le ndawo kuyo. Haleluya. Ukhona umuntu ohlamba izolo zabantu. Haleluya. Ukhona umuntu anika abantu abajafile amandla. Haleluya. Ukhona umuntu anikeza isidima kwabangenaso. Haleluya. Ukhona umuntu anikeza abanomfandede ukuphumla. Haleluya. Ukhona unikeza ububhodi kwaboyikayo. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo uthena kaxaka kaloku. Ngoba uThixo akanqatyelwa kaloku. Ngoba uThixo akamlibali umuntu wakhe. Haleluya. Uthi usengxakini uvele ujonge ivesi ithi ibiza mna ngemini yembandezelo mna ndikuhlangule uthini undizukise. Haleluya. Nani kazi uba even noba usembandezelo ungakwazi ubiza yena xa esithi mna uchaza umuntu onguye. Haleluya. Akathi ibiza abazalwane, akhangathi ibiza ilali, akhangathi ibiza itshomi, akhangathi ibiza abahlali. Uthe biza mna ngemini yembandezelo. Haleluya. Funeka abantu babone ngawe sozukise kanti ubize yena. Haleluya. iBhayibheli wena uyothandaza emfihlakalweni kodwa xa uphendulayo uzophendula ekuhleni ubone ngabantu. Haleluya. So masimbizeni ebunzimeni. Haleluya. Masimbizeni sekumnandi. Haleluya. Masimbizeni ngefamily zethu. Haleluya. Ifamily ingasindiswanga uthi Thixo ngale family ndithembe wena. Haleluya. Uthi ndibathemba bangaboni uba bangasindiswa but ndithembe wena ungabasindisa. Haleluya. Uthi ndibathembanga ngabe ndingayiboni inceba kodwa wena ndithethela uba ubabonisa intoni inceba. Haleluya. Because ungumntu onenceba uThixo wethu. Haleluya. Ungumuntu onothando uThixo wethu. Haleluya. Ungumuntu onamandla uThixo wethu. Haleluya. Ungumuntu ongaxakwayo uThixo wethu. Haleluya. UnguThixo ophilisayo uThixo wethu. Haleluya. UnguThixo obanyulayo abantu uThixo wethu. Haleluya. Ungumuntu obavelelayo uThixo abantu. Haleluya. Ungumuntu obancedayo. Ungumuntu obagcinayo abantu bakhe. Haleluya. Haleluya. Abantu badla bacula ngoba bathi unabantu bakho Thixo
obagcini balondoloza ngamaxesha onke. Hallelujah. Amen. Ungumuntu uThixo onothando olungapheliyo. Hallelujah. Amen. Ungumuntu uThixo lenceba engapheliyo. Hallelujah. Amen. Uthi yabona mna ndininika uxolo lwam. Hallelujah. Amen. Uthi aniniki njengoba ihlabathi linika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ihlabathi lingaxolela noThixo angaxolela. But uxolo labantu alifani noxolo lukaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. If uYesu uxolele ke uxolele. But xa uxolelwe ngumntu wehlabathi uxolela ngoku xa uphinde wamosha avuze naleya. Hallelujah. Amen. Ade uqali. Hallelujah. Amen. Ade kudala kulayinile yawuzophinda. Hallelujah. Amen. Kanti ubambile. Amen. Hallelujah. Amen. So uthi wena olakuxolo lungunaphakade, olakuthando alugugi, olakuthando lubanele bonke abantu, olwakhe ubabalo lubalingene bonke abantu. Ngulo mntu lo endime ngaye namhlanje. Hallelujah. Amen. Lo mntu lowo ndifuna uba noba imali awunayo ubone umntu wemali onguYesu. Hallelujah. Amen. Noba amandla awunawo ubone umntu onamandla onguYesu. Hallelujah. Emveni koko laa mntu uhambe naye, laa mntu uhlale naye, laa mntu uphile naye. Ibhayibhile mosi anazi na ukuba imizimba le yenu iyitempile eyokuhlala bani umoya oyingcwele. Kodwa xa sijonge eBhayibhileni ithi mkhulu ongaphakathi kunalo osezweni. Uqonda uba ayithethi ke ngomoya oyingcwele, ithetha ngomntu. Hallelujah. Amen. Kuba kunoThixo omkhulu ongaphakathi kunathi kunalo osezweni. Ayisengomoya ngubani? Thixo uqobo. Hallelujah. Amen. So xa uhambayo suhamba ngokungathi ungumntu ongenaThixo. Amen. Amen. Xa uthetha ungathi ngumntu ongenaThixo. Hallelujah. Amen. Thetha as umntu olahlekile. Ngathi siba kunegama elisebenziswayo ngabantu besilungu bathi man of God. Elegama ithi man of God lichaza ukuthi indoda kabani? kaThixo, okanye umntu wakwaThixo, okanye umama wakwaThixo. Hallelujah. Amen. Ngoba yena noThixo awukho umahluko. Amen. Hallelujah. Amen. Sangayiqonda uMoses. Wathi uMoses khawuhambe uye kaFaro uyokhulula abantwana bami. Wathi uMoses zofela ithi ndiye ngubani ba? Zofela ithi ngubani? Zofela ithi wena ngubani? Zofela imenzani kuFaro? Zofela iqale kabi kumaSirayeli. Ndithini